Tsala, a o lefofa kgotsa o lejwe le le ikadileng. Mongwe le mongwe mo botshelong jwa gagwe fa ntse a tsweletse mo botshelong o kopana le diemo ka go farologana, o kopana le dikitso ka go farologana, o kopana le batho ba e leng gore ba nna le seabe mo se a nnang naso kgotsa mo se a nnang sone. Motho mo botshelong o na le tumelo e leng gore ke yone e mo kgonisang tse di farologaneng. Motho ga ke re tumelo ke raya sengwe se o se tshegetsang e leng mang mo botshelong jwa gago. A tsotlhe tse e leng gore o kopana natso le tsotlhe tse e leng gore di gaufi le wena, a di dira gore o nne lefofa fela kgotsa o nne lejwe letlapa le le ikadileng. Mo botshelong diemo di a tla. O tsamaya o kopana le dilo ka go farologana ga tsone, o kopana le baba, o kopana le bone bao ba e leng gore ba teng mo botshelong jwa gago mme ba sa go ema sentle. Nako tse dingwe diemo ke tse di kgobang marapo, ke tse di tenang, ke tse di dirang gore o ipotse gore a mme gone a o tla tlhola o kgona go tswelela pele go ya letsatsing le lengwe. Mme tse tsotlhe fa di diragala ne tsala a kompolele, a o iphitlhela o le lefofa kgotsa o le lejwe le le tiileng le le ikadileng. A o iphitlhela e le gore tsotlhe tse e leng gore o dumela mo go tsone, a o iphitlhela e le gore tsotlhe tse o di ithutileng di a go thusa, di a go sireletsa. Kgotsa mmanyana o tsewa ke phefo, o laolwa ke tsone diemo, o laolwa ke mabaka a e leng gore o iphitlhela o le mo go one, a o felela o tsaya le ditshwetso dingwe go itumedisa, o tlhokomologa segolobogolo tse e leng gore o ntse o di ithuta kgotsa ke tumelo ya gago. O felela o di leba o re nnyaa fa ke tla tsaya tshwetso e fela ka gore seemo se a ntetla. A o felela o re nnyaa nna tumelo ya me ke ye, ke letlapa, ke ikadile. Tsala, go a diragala gore o iphitlhele o le mo setatayeng e le gore o patelesega gore ditshwetso o di tseye ka maikutlo a sebaka. Mme potsotlhe ke gore na ga wena o lefofa fela le le tsewang ke phefo kgotsa o letlapa le le ikadileng. Ditsala le ba ba gaufi le wena ba kgona go tla ba go tseisa ditshwetso dingwe kana ba di go manega, mme o utlwe o tlamega gore o tsamaye le bone, o utlwe o patelesega gore e kare o ka dira se ba se ratang go na le se wena o ka bong o se itlhophela. Potso ke gore tsala, o lefofa kgotsa o letlapa le le ikadileng? Fa o le letlapa le le ikadileng tsala, ga gona ope yo tla go tsikinyang. Fa o le letlapa le le ikadileng, ga gona phešwana kgotsa sepe se tla reng se goroga gaufi le wena se go fetole ka gore ditshwetso tse o di tsayang di laola di be di tsweletsa gore wena nako eo o mang. Fa diemo tseo di go tsikinya, go raya gore di tsikintse boleng jwa gago, di tsikintse se o leng sone, di fetola se e leng gore o ikana ka sone tsatsi le letsatsi. A ditshwetso tse o di tsayang tsala di seka tsa fetola se o leng sone, a di seka sa fetola se e leng gore o nna o se tlampuretse o ipitsa o ikana ka sone. Tsala, ke bua le wena, a ko nne lejwe kgothatso.